sicule kunye sisafunda 1970 Lovedale oliqala ngokwena ndakwazi ndandikubonile ndiyakhumbula pha ndandikhumbula pha ko forums nyanzi. Okay, this one ndandicula naye ke there was a play esasiye actor a boarding school sobabini kaphakame misiselo babakubone man. Ngusisi sikunye zange silahlane sikunye kule field sekunye namhlanje sobe siphinde silahlane salahla kukufa. So kule play ke sasi actor ke le ngoma lenza icula ke sasicula ke kule play. Okay, ithi le ngoma ndibangabhala. It's about fortunately ke ayithethi ngam le ngoma ingoma ye play. It's about somebody who's being dumped. Ayibhlungu lonto yo. Yabona nangokuba yavana ngokuba yo ubona esitsho nje umuntu sevela kulonto naye sevela udantshwa. Okay. Bangabala kundiphenduli dibangafona kuyiphakamisi nisithandwa kuthena udlala ngama iyalila iyalila dibanga WhatsApp uyandiblutika dibanga khala ay kandihoyi inisithandwa Udlala undenzi lolonjena udlala ngama undenzi ndongengweyoto inina sithandwa udlala ngama ndiyabonga iyalila
utheni udlala ngami utheni udlala ngami undenza ngento yini sithandwa utheni udlala ngami ndiyabonga